ini bobo no tui dabi kaya sin bayar aja no agi transfer tanai master hai mutamo sumen chowdhury sadu tetam gotna samtang saga tini je nong himbo to khalemani himbo to khaleman je sumen chowdhury no ro sasti mari nai eba tabu iliza debro manu je no nong ni oroni student bo tongmani bono je bo khemani to sarin khemani ro phena mani aba sei no kini bo hai bu to himbo to khaya sang sampar bazar jarak ayang kama khaga taga te sini erakane pulis panadara jeng himbo to sunga cái tabu nó je sumen chowdhury no tamun nai no rokabo jeng tau khasi nayo khasi dia kan ro botang soba bo hai khinai so tente atar khulanya kamu khinai no ro botang go tente soba kotor khinai te bo soba kotor khinai jodi sono bono khasi dia gai ba sasti dia gai te bo soba kotor no ro usude no honai ni no mungkai sayan dewa anam tam iskol 12,000 para tambai 1200 dar স্কুল যে নরক বব হাই নুখা যে সুমেন চৌধুরী যে অরনি খরচা টিচার যে অরনি এলিজা দেবর মানো বন থাংনাই কিসা সালো রমফ্রে সমফ্রে খায় নাইমন তৈই তিনি অরনি স্টুডেন্ট নক যে হিমবতক খালাইলাইমানি এবা অর যে কগলাম কিসা সালাইমান আবন তৈই নরক বব হাই তাবু আবনি ন তৈই যে সুমেন চৌধুরীনি যে শাস্তি বা এবা ফাঁসি বা এবা বিনি কারাক মাজরা নানি ননি খুংনি তা বব হাই নরক কেংনাই Pulang langsung kan media channel lono. Intine 1200 high secondary school ni joto rong surungnai juk lono tui kaisa himbo tok khlai lega. Tino hindi tong ni main meaning khe bono. Adi sumon je boto jo mane samung sitra khai bo to tabuk almost remand tongo. Bo 15 days ni remand tongo. Hai pano mane kok khairo si phayo kok ser thairo phayo nadi sumon to I jaga ni kaisa mo 1200 high secondary school ni bokroksa ex teacher si. Hai pano soso dino bono saboringkha engkai sini sumong babono ba sini gon mane tabuk mane proseson thane abono sini koimung tongnai mane je borok sumono iro soso dino ringui tukha je bono bini je samung sitra khaitani bono logirikha abono bo dati no proseson trop thike bono rutugoi mane kotor majari nangthon abon bagebo sungtini himbo to khlailekha engkai 2 number engkai mo taromdi Sendo news je sini bukok jong ni mungoi je sitra kok sinjai tomani kubi kok no suya kai tatal sui tomani abona bo sung tini protest khelekya tamba hindi sung saimano kaisa news ba media rok ke borok nani sini society ni borok four pillar hinjago engkai amo hai borok jodi kubuino suya oi tatal jodi amti hai rang puisa betak jagai tatal kok sui jong hakai abo sini bagai belagi saya tamba hindi sini lukurok to tabuk tam hinani Gobang borok baksa ba news rongna bihasa baksa saya kintu abon ang sanamu sungnai sendo news ni editor ba MD no norok amte hai mane tatal komno sina tangthun je ta kubui abono suidi tamba hindi kubui tamo tatal tamo norok kamgan semono saima mane bising pana tamke norok ati tatal ke sikya aborok norok dati no abono mane thikari nangthun borongni simurok tam sikya nang abo saida borongni simung ka aro tongo kabangma tongo romdi o jesini bukhukjuk boagi pororok maya sumon bai bujaka class rogo amti hai rogo hin sijak engkai abono boro mane tabu jesini bukhukjuk bono agi bujangmani potishut nana bagai tin amti hai kai sajogoi bono amti hai kai majara berka abo hai rok che to oro kaisa kok sungtai kelayo oro de Sumon Chaudhary to bini je oro student nongmo sungi naya konai bo punishment ni bunai borok ye hin khanao bo sudu kichemija bari ni interesting o tongo hin khanao da abo to kubui kok no bo amti hai brini interest tongo tamba hindi bo amti hai interest tongoi bo kaisa party mungo party kha abon bagai no I jagan teacher plus local body rok managing committee rok bono I jagan nasla jabai bono transfer kai romani amo bono bini ati samung sitra bini kai thale sin saimani no bono amti hai ke transfer kai romani hai pano bo sosoten dino phai teisa amti hai sitra tong phaikia abon bagai sung belage selango abono mane sung mane ta hinani bono kerang nai tan bisingti je mane bono krak busuk mane amti roni jasmine tong jasmine bono rinang thun tam bagai hindi amti hai borok no jodi jasmine thik moto krak majra rimi khai tam hindi bini surungoi tebo borok tebo ernai ga bono plus bini logi je bono subanai bono je ringu tunai o borok no bo dati rutugoi karioi ঠিক মতো মাজার ল্যাংথন হনে আবন আং সানা মুসুং তে কাইসা কক যদি শোনো যে সুমন চৌধুরী ন যে উপযুক্ত শাস্তি বিনি আবো হাই কারাক মাজরা বনো মাজরা কারাক সাগেতে কারাক মাজরা যদি শোনো রিয়াঙ্গি দং হাকে পরশ সনক
aboni buskangni chamung tangbo tangrok bo bai ke tangjak nai Nadi mazra to abo tabuk sungtam jani eje sung to asu human sing saimi sung abo kerang raja rogo abni article tam tong under section mana IPC rok tam tong sung abo to abu besak sasung meya enga mono je tongmani abo jodi bono rijak yangkai tama hindi sin mo jetini lama himbo to khlai mani o soba thagui tonglak sung tini lama himbo to si khlailayo norom ni next dina sung rama phon kasu mano amti hai sung soba khanani thanan lainai hasi abo hai do hambai